Magsalita ka. Ay, yung luto ni Kuya Dado. Matanlaing. Parang matanglawin yun ah. Yan. Laing sa gata. Lutong Bicol. Napiga na yan. Parang kulang yung gata natin. Sayang. Ayun. Butik. Yan ang masarap dyan. Yung tinamay. Mamay. Yummy. Yan na. Yan na. Sin na. Oh, ayun pa. Mas malakas. Dalaga yan eh. Ay, Mikmik, ba't nangangalbit ka?